Ahee varhandzi ni vaseketeri va music wa Xitsonga, welcome to Papa Khwatsi Adverts. Laha i platform leyi na wena u nga kotaka ku advertise bindzu rihi hambi rihi mahala from Papa Khwatsi. Tihlanganisi na mina namuntlha hi na mani xana ke? Hi na Tyro from Good Music Continues. I jaha leri ti belaka e vunanga bya hip hop ya Xitsonga. Ya u le ku kuleni vanhu va ka hina, talenta yona yi kona ya mara u le ku kuleni. Wa swi tiva swa ku no before u fika le henhla u fanele u sungula kun'wanyana, so u ya u komberile leswaku Papa Khwatsi, I'm your loyal subscriber and kombela ku advertiser e vunanga lebyi bya mina kwala ka platform ya wena. No ya ku ri kona hi hlangana ka WhatsApp, a ni sendela e video ya yena leyi ni nga ta yi tlanga ya after introduction leyi mi ta yi vona. A hi vulavuleni ka comment section leswaku u yi twa njhani xana na wena u tlanga vunanga bya hip hop, maybe a mi ta kota ku hlangana. U na channel ka YouTube, channel ya yena i Good Music by Tyro. Famba yi searcha, u subscribe, hi mi sapota a kula a ya mahlweni. Ku tihlanganisa na yena, tihlanganisi na yena ka 0820873605. Ya mi nga hlangana, u nga mi fonela, i nambara ya yena leyi tirhaka le. E video hi leyi taka yi landzelaka la a hi kombisaka ya just a clip ya music wa yena ya hi ndlela yeleyo. Loko u ri kona ya famba subscribe ka channel ya yena, ni ta siya e link ya yena laha hansi. Loko u tlika e link ya yena eka comment section le ka description, mi ta yi kuma, yi ta ku rhumela straight eka YouTube channel ya yena laha u nga ta subscribe, u mi sapota, u kota ku vona hinkwaswo leswi a nga ta tshama a swi posta in future. Hi le video ya kona landzelaka. Tiphini u va na siku lerinene. Papa Khwatsi, subscribe. Tyro, your music continue. I just wanna tell you about my lifestyle, dog. Yeah. Listen. Yeah. Hlupheka a swi heli, swa kahle a swi nteli, swa mina swi fambeli, na khongela a wu khongeli, mara we wa humelela. Kati swilo yini or impela vanhu lo yini, a ni koti ku endla nchumu, vona mavoko va ni boheni. Grade 12 i xikhiya mara vanhu va cince loko u ni dyondzisa kanjhani, u ni dyondzisa u nga ri na choko, nga tshuki ni khome mbilu hi ku mbilu a yi na mavoko. Yeah, dear mama, sis ni va kona a ni zangi ni nkhensa, a mi ni cinca leri every time mi nesa, Xikwembu xi ta ni blessa, se ni na n'wana vito i Montana, se ni va papa ni khensa n'wina mama, when it's time to fight, fight nenyova but ni yena Osama. Yeah.